vex. Na person just dey make me dey vex dey come. Sit down there. Next time, maintain yourself when coming to this place. So what can I do for you? I get one guy. I sell am for am last week. This boy get mind. Okay. He use police go take arrest me. He hold me landing jail. Police come beat me. Na this week now. Come here. Make you help me kill am. Kill am later. The only thing wey you need to carry come, na im be virgin girl wey die at the age of 58 years. Hey! You dey hear am so? You carry the blood come. Eh? And the nyash of a virgin antelope. Na wetin you come be that one. Just to kill this small boy. This guy no get level. If you no go fit do all this waka, na only 500,000 you go carry come. This boy too cost to kill for 500,000. I am the omni killer. Kill am for me for 50,000. Jesus is Lord. No even give me 25. This boy too small to kill for that amount. 50,000. See the guy here, see the guy. Make I check whether the gods. But see the guy. Imedagole. Ebe na bokun gbolo. Na the guy be that, kill am. Hey! Baba, wetin happen? So Joshua. This one no be Clinton, AKA Rioto. Eh, na kill am. Na you wan kill. Kill am, Baba. You be winch. You wicked well well, you hear? You worse pass me wey be native doctor. Say make I kill Rioto for 50,000. You even talk say na 25,000 you get. Person wey carry 1 million naira come make I take kill you. Now even go to 1 million naira, make I take kill you. And you carry phone come. Dey show me picture for phone, make I kill am. Another hard work for the gods of Ogedegbe. See, no be your picture be this one. Hey! Na enlargement you carry come. For where you for dey sell am, e snap you. Times we dey tell you before you know that Nigeria is not for you. Me wey no even get money to take this picture, I come. You be mumu. Make I knack you the good news. The gods of Ogedegbe don dey sing Dorime for your matter. Only 48 hours na you get to take. Many times we dey tell you before you know that Nigeria is not for you. The gods don dey sing Dorime for your matter so. You be mumu. Think say you dey wise. Mumu man.